Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен йӑлана кӗнӗ пекех шкул ҫумӗнчи сывлӑхпа кану лагерӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Анчах кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ ҫивӗч лару-тӑрӑва пула кӑҫал вӗсем онлайн мелӗпе иртеҫҫӗ. Апла пулсан та ачасен тунсӑхласа алӑ усса ларма вӑхӑт пулмӗ. Лагерь ертӳҫисем вӗсем валли пуян та интереслӗ мероприятисем йӗркелес тӗллевлӗ. Да здравствуют каникулы! Ура, ура, ура! Кану кунӗсене ачасем хӑнӑхнӑ пек шкул ҫывӑхӗнчи лагерьте чупса, ушкӑнпа выляса ирттереймеҫҫӗ пулин те вӗсем пӗрлех, анчах килте, компьютер умӗнче. Хӗвел шевлипе вӑраннӑ хыҫҫӑн ачасем вожатӑйсемпе пӗрле сывлӑха ҫирӗплетекен хусканусем тӑваҫҫӗ. Унтан кашни кунах ӑсталӑх класӗсемпе онлайн-викторинӑсене, квестсене хутшӑнаҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Шупашкарти 59-мӗш шкул ҫумӗнчи лагерьти ачасем виртуаллӑ майпа тӗнче тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ ҫӗршывпа паллашаҫҫӗ. Лагерь вӑл хӑйне евӗрлӗ уяв кашни ачашӑн. Ҫавӑнпа та уяв ачасене те килӗшессе эпир шансах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн онлайн-лагерь пулсассӑн та вӑл пурпӗр унта интереслӗ самантсем пулаҫҫӗ. Мастер-классем, экскурсисем тата ытти япаласем кӗтеҫҫӗ пирӗн ачасене. Ҫавна май ҫавӑнпа та интереслӗ пулма кирлӗ. Пӗтӗмӗшле Шупашкарта шкул ҫумӗнчи 61 онлайн-лагерь ӗҫлӗ. Анчах сменӑсем хӑнӑхнӑ пек 21 кун мар, 12 кун ҫеҫ пулӗҫ. Кунсеренех 8 сехетрен пуҫласа 12 сехетчен ачасем ҫыхӑнӑва тухса вӑхӑта хаваслӑ та усӑллӑ ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Николай Скворцов.